كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 869-нчу гьадис. Огъар гелгинчеге, гьали бир баянлыкъ бар дагъы да бу ерде имамлар эсгерген. Пайхаммарны сёзюн прямой, дословно англама ярамайгъан. Гьали Пайхаммарны гьадиси бар эди: «من أكل لحم جزور فليتوضأ». Ким тюени этин ашаса, намаз жувунсун деп гьадиси бар. Токътагъан, токъташгъан. Гьали де шону бир-бир адамлар тюени этин ашаса, намаз жувунма тарыкъ деп, намаз жувунма. Гьадисни не заман, нечик тюшген эди, огъар баянлыкъ герек. Имамлар эсгере, шу гьадис айтылгъан заманда Пайхаммарны мажлисинде олтургъанлар булар. Дагъы шу олтургъанлар арасында, гьасили, билген шондан бир гьавасы биревню чыгъып, ийис болуп, намаз бузулгъан. Гьали Пайхаммар алайгьиссалам намазы бузулду, шунда биревню турсун, гьали намаз жувунсун деп шону айтгъан булан туражакъмы дагъы? Уялажакъ чы адам. О саялы Пайхаммар ким тюени этин ашады, энни бары да ашагъан болгъан, намаз жувунсун деген, бары да туруп жувунма тарыкъ болгъан намаз. Туруп барысы да намаз жувунгъан, шо кимни намазы бузулгъанын бирев де билмей къалгъан. Шо вакъти шолай айтылгъан зат эди шо гьадис. Я шо гьадис шо кюйде болгъан буса, сен англайгъан кюйде, тюени этин ашагъан адам намаз жувунма герек, гьадис достоверный же, пророк сказал же деп айта болгъан буса, я ондан сонг имамлар да, асгьабалар да, бары да основной ашаву о вакъти Маккада, Мадинада дейлер, тюе эди. Тюелер ашай. Таналар тюгюл чю бизде йимик. Бары да тюе ашагъанда намаз жувунуп турмагъан чы. Ёкъ, олай жувунуп юрюлмеген дей окъуйлар. Гертиден де шону маънасы, о ерде олтургъанлар биле чи, неге айтгъанын англагъан чы. Олай болгъан буса, ону маънасы, барысы да ашап турар эди. Намаз жувунуп турар эди. О буса бизге гележек эди. Асгьабалар тюени этин ашагъанда намаз жувуна эди. А жувунмай эди буса, значит, шо моментальный бир шо вакътидеги вопрос болгъан шо. Ана шо. Бир дагъы бир алда Умар асгьаба радияллагьу ангьу бир олтуруп мажлисде шулай, бир гьавасы биревню чыгъып, ийис болуп, «أقسمت» деген шо, мен Аллагьгъа борч этемен деген. А халифаны ихтияры бар чы, бир борч тюгюл затны да борч этмеге берген. Борч этемен, кимни гьавасы шулай болду буса, намазы бузулду буса, туруп намаз жувунсун деген. Бирев де турмай. Уяла турмагъа о адам. Гелип асгьабаны бириси, аты эсигиздеми, гелип Умар асгьаба айтгъан, гьа? Гелип айтгъан: «Я амирал муъминин, шолай айтма, – деген, – адамны яман положениеге саласан. Сен айт, туруп барыгъыз да намаз жувунугъуз деп къойсанг, ихтиярынг бар чы айтмагъа», – деген. Умар асгьаба: «Я, сагъа Аллагь рази болсун, адамны къыйынлыкъдан къутгъардынг. Мен борч этемен сизге, намазыгъыз бар буса да, барыгъыз да туруп янгыдан намаз жувунма», – деген. Гёремисиз? Шу ерде барысына да борч бола, намазы бар буса да, янгыдан намаз жувунма. Къыргъа чыгъып: «Я, о Умар асгьаба нечик айтгъанын мен яхшы билемен, мени намазым бар», – деп къойма ихтиярынг ёкъ. Гьали халифа айтса, шу ерде борч бола. Шу кюйде билесиз, юртну къадиси: «Тангала янгур тилеме чыгъабыз, мен сизге барыгъызгъа да борч этемен ораза тутмагъа», – десе, борч ораза тюгюл буса да, бары да халкъгъа, шо бусурманлагъа, шо юртда яшайгъанлагъа шо гюн ораза тутмагъа борч болуп къала. Шолай баянлыкълар бар. Англама герек болгъан. Гьали, масала, Къуранда «والقمر إذا اتسق», ай эки ярылгъан заманда деп Аллагь Къуранда эсгере. Дюр чю. Ай эки ярылгъанны о яшыртгъын хабар болмагъан. Бары да хабар, имам, асгьабалар, бары да шо вакътидегилер, бары да айтгъан. Ай эки ярылгъан эди Пайхаммар заманында. О аламат. Шо айтагъаным, шо тюени этин ашагъанда намаз жувуна болгъан буса, шо да хабар гележек эди, адамлар жувуна туруп. Шолай хабарлар яшыртгъын гьали алмай шолай затлар. Шо жугьутлагъа салам бермеклиги де, бермегиз деп айтгъан, ёлун тар ерине къысыгъыз деген затлар да юрюлюп гелген буса, шо маъна бизге гележек эди деп айта. 869-нчу гьадисде бир дагъы баянлыкъ геле. Усамат радияллагьу ангьу айта: أن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, مر على مجلس فيه أخلاط من المسلمين والمشركين». Бир мажлисден юрюп, мажлисни къырыйына юрюдю. Онда бусурманлар да бар эди, мушриклер де, мушриклер ханчгъа къуллукъ этегенлер. Христианлар да тюгюл. Яда бу оьзю, жугьутлар да бар эди арада, дей. Къошулгъан шо. فسلم عليهم النبي, Пайхаммар шолагъа салам берди, саллаллагьу алайгьи ва саллам, متفق عليه. Шо вакъти, шолай вакъти буса, саламын Пайхаммар бермегиз деп айтгъан вакътиде берме тарыкъ тюгюл. Шо вакъти саламынгны бере бусанг, айрыча бусурманлагъа да гетирип къоясан, саламын беремен деп. Амма дав ёкъ вакъти эсгерди алимлер, общий салам берсенг де ярайгъанлар. والحمد لله رب العالمين.